Nyob zoo na ib tsoom kwv tij txhua leej txhua tus na, ntawm no kuv tab tom yuav tias ua ib co hnab ntawv na, xev cov tshuaj mus rau cov kwv tij Hmoob nyob rau nram yav qab teb na, lossis cov kwv tij Hmoob hais tias tuaj mus ua zog nyob rau nram Npab Nees Npab Zaa tej na, thiab xa mus rau cov kwv tij tias nyob rau Nghệ An na, lossis xa mus rau cov kwv tij hais tias nyob rau Điện Biên na thiab Lai Châu tej na. Ntawm no kuv ua cov tias hauv nws yuav xev cov tshuaj, lawv tias tshuaj kuab nplooj tsuas ne tab sis kuv ntawm no mas tsis yog kuab nplooj tsuas ne, yog tshuaj ntsuab xwb na. Kuv xa mus rau peb cov txiv neej hais tias tus lau qab tsis qua los na. Zoo li tias koj yog ib tug tias txiv neej hais tias muaj zog heev tab sis yav tas los muaj zog heev tab sis niaj hnub nim no mas tsis muaj zog li lawm, tsis muaj txoj kev sib hlub lawm mas koj yuav tsum tau nrhiav tej tshuaj no coj los kho na, los koj thiaj muaj txoj kev sib hlub dua ntxiv mus yav tom ntej na. Muab piv xam zoo li tias koj muaj ib tug qaib hais tias niaj hnub phua hmo na, tos yuav tsis tsaus ntuj lawm twb niaj hnub phua hmo na, niaj hnub qua li na. Tau ib ntus lossis ib phua no mas koj tus lau qaib qua tsis taus lawm thiab, tsis hnov qua lawm, sawv ntxov tsaus ntuj los tsis hnov qua lawm, yuav kaj ntug los tsis hnov qua lawm mas koj yuav tau nrhiav cov tshuaj kuv tab tom yuav xa mus rau cov kwv tij ntawm no pab rau koj na, nram koj tus qaib thiaj yuav qua taus tuaj na. Zoo li koj tus qaib tos tsis taus tsaus ntuj mas twb yeej yuav phua hmo txhua lub sij hawm na, tab sis niaj hnub nim no mas nws ho hais tias phua tsis taus hmo qua tsis taus ne mas koj yuav tsum tias txhob siab deb na. Yuav tsum tias tuaj sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv thiab npeej luam rau nram qab hab lossis kuv mam tso kuv tus tias npawb xov tooj thiab lossis Facebook rau saum na. Yog leej twg cheem tsum no mas hu tau rau kuv na, mas kuv muaj ib tug tshuaj yuav pab tau na, pab rau cov kwv tij txhua leej txhua tus sawv daws kom ho rov muaj zog rov qab tuaj na. Zoo li tias koj yog ib tug neeg hais tias muaj zog rhi tab sis yog tias koj tsis muaj txoj kev sib hlub na, tsis muaj txoj kev sib hlub saum txaj saum chaw ne mas yog tias koj ntsib teeb meem no na, hais rau ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws tau paub na. Ntawm no kuv tab tom tias yuav ua cov hauv no coj los rau na, tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nrog kuv saib mus ntxiv lawm yav tom ntej na. Yog leej twg tau muaj teeb meem ntawm no tau tsis muaj txoj kev sib hlub saum txaj saum chaw mas yuav tsum tau hu xov tooj tuaj rau kuv, kuv mam yuav pab rau nej thiaj muaj txoj kev sib hlub sib raug zoo yav tom ntej na. Tab sis yog nej tsis muaj txoj kev sib hlub ntawd mas nej tias ua cas tau ib ntus no ces peb tej niag txiv tsis zoo nej luag tej txiv, niaj hnub tub nkeeg tsis ua noj ua haus, txhua hnub hauj lwm nruab hnub hmo ntuj los tsis nrog kuv ua ne mas yog nej tsis nrhiav tus tshuaj no pab mas nej txoj kev hlub tias yeej tsis muaj thiab yeej tsis tuaj li ntawd na. Hais rau kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws tau paub na, coob leej ntau tus tau ntsib cov teeb meem ntawm no tab sis nws tsis ceev faj nws tsis paub li na. Nws xav tias ntshe yog nws laus zuj zus lawm nws lub zog txiv neej tsis tuaj lawm nws xav li ntawd xwb na, mas tab sis tsis yog na. Hais rau kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws tau ceev faj thiab tau paub na. Yog nej tias lub zog txiv neej tsis tuaj lawm no nej yuav tsum tias txhob siab deb, yuav tsum nug tau na. Kuv qhia rau nej lub zog txiv neej tuaj nej muaj txoj kev sib hlub saum txaj saum chaw thiab lossis tias ob niam txiv thiaj muaj txoj kev sib raug zoo na. Raws li tias Nyab Laj hais hais tias một người khỏe hai người vui ni na. Ib tug muaj zog los ob tug zoo siab na, yog tias ib tug tsis muaj zog mas ob tug tsis zoo siab na. Ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws hais tias yuav tsum hais tias los mloog kuv piav kuv ntuas qhia rau peb thiaj yuav tsum paub mus yav tom ntej. Peb ua ib tiam neej nyob ntiaj teb no peb yuav tsum tias kom nruab hnub hmo ntuj los peb yuav tsum muaj zog ib yam li qub lawm peb thiaj ua neej tiv na. Yog tias peb nruab hnub peb muaj zog tab sis hmo ntuj peb tsis muaj zog mas peb ua peb lub neej tsis tiv na. Peb tsuas yog yug los ua neej ib tiam xwb tsis yog los yug los ua peb tiam na. Tsis tau muaj ib tug tias xyoo, tiam no kuv yug los ua neej tsis tiv lawm lwm tiam kuv mam yug los ua neej na, lossis tiam no kuv yug los ua txiv neej lawm lwm tiam kuv mam yug los ua poj niam lawm, yeej tsis muaj li ntawd na. Sawv daws txhua leej txhua tus sawv daws tau paub na. Qhov tseeb na peb tsuas ua neej ib tiam xwb, peb tsum kho peb lub dag lub zog, peb txoj kev sib hlub kom yuav loj hlob mus lawm yav tom ntej na. Ntawm no kuv doov lub hauv zoo li no na, sawv daws nrog kuv saib tau na. Yuav tsum doov zoo li no mam li xa tej khoom mus rau ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na. ne. Cas los nrog tuaj tham ne. Cov hluas nkauj tseem tab tom los mloog na, tseem tab tom los mloog kuv tham lawm. Thaum twg lawv mus yog hais tias nrhiav lawv tus hlub, yog hais tias tsis muaj txoj kev sib hlub mas lawv thiaj paub mus qhia rau lawv tus hlub li na, thiaj mus nrhiav tej tshuaj ntawd li na. Tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws nrog mloog na, nyuam qhuav tham txog xwb mas coob leej ntau tus xav tej nyuag me yaus xwb los twb yeej xav na. Tab sis yog cov laus hnov mas thiaj yam xav heev li na. Ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws nrog kuv saib tau mus yav tom ntej na. Yuav tsum ceev faj na, yog tias nej tsis muaj txoj kev sib hlub lawm mas nej ua lub neej mas tsis kaj siab li na. Yog nej tsis muaj txoj kev sib hlub mas nej ua neej thiaj kaj siab lug lawm yav tom ntej na. Yog nej leej twg tau ntsib zaj teeb meem ntawm no mas txhob siab deb na, hu xov tooj nug kuv na. Ib pliag tom ntej kuv tso kuv tus xov tooj thiab tus fev rau saum tau tib si na. Hais rau ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na, qhov ntawm no mas ib txhia lawv tias tham yog kev txaj muag li lawm tab sis qhov ntawm no yog kev sib hlub xwb na. Yog tias koj tus neeg ib txwm muaj zog tab sis yog tau ib ntus no koj cia li tsis muaj zog lawm, zoo li koj qhov khoom cia li tsaug zog zoo zoo lawm, koj diaj npaum twg los yeej tsis tias xeev thiab yeej tsis tsim yeej tsis sawv li mas qhov ntawd mas koj ntsib teeb meem lawm na. Qhov ntawd mas yog tias thaum koj tab tom hais tias mus raws kauv raws npua teb los thaum ntawd mas ntsib thaum lub sij hawm tias tab tom los nag mas koj cia qhib phom tua na, qhib phom tua kauv los sis tua mus lwj tej na, los koj rab phom ntawd na thiaj yuav sav thaum ntawd thiaj tsis nrov na, thiaj muaj teeb meem rau lub sij hawm ntawd na. Hais rau peb tsoom phooj Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws tau paub no, kuv tham tsawg los nej yeej paub ntau na, mas tsis tas kuv yuav qhia txheeb qhia txhua los sis ua li lawv ib txwm cov laus hais ua suav los nug twg dais na. Mas ntawm no ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yog tias zoo li tias koj mus ntsib koj tus hluas nkauj los sis koj tus phooj ywg los sis yog koj tus txij tus nkawm thaum tias nws cev ntxhua mas koj txhob nrog nws ua hauj lwm thiab nrog nws ua si no na. Koj ua si mas ntawm no koj ntsib zaj teeb meem ntawm no na, mas txawm yog 9 hnub 10 hnub los koj lub siab xav npaum twg los yog koj tias qhov khoom tsis muaj sia no na. Hais rau ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na, yog tias nej ntsib zaj teeb meem ntawm no mas txhob siab deb na, hu xov tooj no kuv mam nrhiav cov tshuaj no tuaj pab rau nej na. Ib txwm hais tias yog twj hauv nruab thiab los tias tsis muaj zog li mas qhov ntawd mas tsis pab tsis los na. Yog qhov tias nej ib txwm muaj zog tau ib ntus no ib phua no los sis tias ob peb lub hlis no nej cia li hnov nej lub cev tias txawv txav lawm cia tsis muaj zog lawm. Kev noj zaub noj mov los yeej muaj zog li qub, kev ua hauj lwm los muaj zog li qub. Tiam sis yog ntawm qhov nej tias txoj kev sib hlub saum txaj saum chaw cia xwb tim tsis muaj cia li tias tuag zoo zoo lawm thiab koj diaj npaum twg hu npaum twg yeej tsis sawv mas qhov ntawd thiaj koj ntsib teeb meem na. Hais tias koj txoj kev ua hauj lwm tias nruab hnub mas nws muaj zog li qub, hais tias ua yam ub yam no ua qoob ua loo los muaj zog li qub, tab sis yog koj txoj kev tias sib hlub saum txaj saum chaw cia li tsis muaj lawm ces zoo li tias tuag zoo zoo lawm tsis tsim lawm, koj diaj npaum twg ua hais tias tshawb npaum twg los yog nws tsis sawv tsis ua cas, nws tsis hnov lus li thiab nws tsaug zog zoo nws tsis tsim lawm mas qhov ntawd koj ntsib zaj teeb meem ntawm no no mas. Lawm ntawm no kuv tsuas los ntsib rau peb tsoom phooj Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws li no xwb na, txhob siab deb na. Ntawm no txog lwm lub sij hawm peb mam rov qab sim ntsib dua na, sawv daws nyob zoo na, ua tsaug ntau na.